e graf kaminda a dera Felipus Lodovicus Brion. Nos sabi ku Felipus Lodovicus Brion a muri 27 di sèptèmber 1821, anto ku despues di un misa solèm el a ser derá den kaminda ta ta biba den Rozentak, akinan ta kaminda su restonan ta ta. Presidente Guzman Blanco a pidi ku akuerdo di e famianan pa saka e restonan i dia 17 di sèptèmber 1881, 60 aña despues ku el a muri, a saka e restonan akinan. Pero no ta asina mas a saka e restonan akinan, el a bai den un seremonia masha bunita mes deskribí pa señor Way Hoyer. Anto ta importante ku e informashon akinanan nos keda rekord'é. Si nos tira un bista rondó dje área akinan promé ku nos drenta den detayes kon hinter bo ta mira ku ta un área kompletamente deskuidá. Akinan tin portanan kibrá, e vegetashon ya moribundo. E úniko kos ku ta na drechi ta e palu di wayakaki ku mester wòrdu kòrtá i di trim. Tin masha hopi abeha den e área akinan. Pero esaki ta un punto ku ta konektá nos ku dos kos masha klave mes ku ta e kunuku di Blenheim ku e kunuku di Rozentak. E Rozentak tabata ta propiedat di famia Brion. Einan Brion a muri blo bashí pasobra su rikesa el a gast'el den e guera di i lucha pa independencia di Gran Colombia y mas importante tambe ta cu e hunto cu Simon Bolivar finalmente el a haña for di e casnan na Inglatera el a haña fiansanan grandi casi na balor di 1.8 miyon cu finalmente el a muri cu un debe masha grandi mes pero tambe fuera dje debe kinanan el a muri tambe blobashi e ta tin tuberculosis nos sabi mayoria di e E luchadornan aki debí na e forma vigoroso ku nan a hiba e lucha pasando den tur tipo di tempestat, tantu den infierno, den winter, den kayente, den klimanan ku ta bai kambiando, a sufri di tuberkulosis i a muri di tuberkulosis na edatnan relativamente yòn. Otro punto importante ta den e área kinan ku e no ta asesibel mas, porta ta será, nos sabi ku dia Willem Alexander, Rei Willem Alexander, Su Mahestad Willem Alexander a bin Kòrsou a kore basha un tiki asfalt, drecha un tiki, tira un fèrf riba e kòkinan keda akinan. Mi no ta kulpando niun hende, echo ta asi ku ta di importansha pa nos komo nashon mustra mes atenshon ku Venezuela a mustra di esaki pasobra Nos sabi ku e restonan a wòrdu transportá via di barku, un barku aleman, pa La Guaira pa despues e bai den e iglesia ku a wòrdu restorá i formá den e Panteon Nashonal, kaminda tambe próksimamente tin intenshon pa saka restonan di Piar tambe pa hib'el e Panteon Nashonal. Ya la historia se ha encargado de poner todo en su justo lugar. Ya la revolución inspirada en Bolívar, nuestro comandante Chávez, y lo que me corresponde a mí, hemos puesto todo en su justo lugar. Y sin lugar a duda, Manuel Piar es uno de los libertadores y de los héroes de la patria venezolana y va para el Panteón Nacional. Manuel Piar va para el Panteón este mismo año 2021. Finalmente ta realisa e rol asina clave cu Piar a hunga. Piar semper a bisa Bolívar cu e bataya no mester ta den e area di Caracas sino cu mester bay den Beneland, Guayana, Orinoco. Eynan e bataya grandi mester wordo hiba pasobra bo tin tur posibilidadnan no solamente di e diferente areanan pa bo tin cuminda pa e ehercito pero tambe cu bo por yega bek via di laman y si bo por mester bati retirada bo por bati retirada Mucho mas fácil pa kontinuá ku e lucha. Nan ta tin miedu di Piar tambe, pasobra Piar tabata un luchadó total pa libertat i libertat di hende pretu tambe. Ta ora pa nos mustra un tiki honor na e dos luchadónan héroenan aki tambe, anto pa huntu ku Tula posishoná nan na UNESCO òf rònt mundu komo nos héroenan nashonal ku ta meresé un posishon den historia mundial Rekonosé pa tur pais na mundu, pasobra ta un ròl klave nan a hunga den tur esakinan. Ke desir di nos ta lamentá ku e e punto históriko akinan, pasobra e restonan no ta akinan mas, pero pa rèspèt un ta pone tòg tur aña kantidat di hende bin tira diskurso ku e hóbennan ta bisa boring, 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 ku ni sikiera nan no ke wak. Ta ora pa nos kuminsá pensa den forma mas. Dinámiko manera e hóbennan ta pensa pa hasi nan historia, pasobra tambe ta parti di nan historia, asesibel na nan pa nan por wòrdu inspirá pa e loke a forma hendenan komo personanan klave ku a hiba lucha asina grandi pa nan tambe den realisashon di nan karera den e bida kòrtiku aki nan tambe por hasi hazañanan mes grandi ku nan. Te akinan Tico Vos huntu ku Curaçao Multimedia Production, Manchi tras di camera, Henky bulando e drone pa nos haña par di bon shot pa nos por recorda no solamente e graf akinan sino tambe Kunuku Blenheim, tambe Kunuku Rozentak caminda tabata propiedad di Brion y tambe e awanan cu ta ta hiba for di Punda tur e hendenan via di ponchinan den e area akinan pa wordo dera. Ban, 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 Lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos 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 tera, ban, ban, ban. Ban, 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 lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos tera.